Pemirsa, banjir bandang menerjang permukiman warga di Polewali Mandar, Sulawesi Barat. Banjir itu mengakibatkan jembatan penghubung rusak dan rumah warga hanyut. Warga panik saat Sungai Matangga di Kecamatan Matangga, Polewali Mandar, Sulawesi Barat meluap akibat hujan deras yang terjadi Senin siang hingga sore. Derasnya luapan sungai menyebabkan banjir bandang hingga merendam pemukiman warga setinggi mencapai 1 meter. Sejumlah rumah warga rusak, bahkan satu rumah hanyut terseret derasnya banjir. Warga pun ketakutan karena beberapa hari sebelumnya banjir juga menerjang wilayah ini dan memutus akses jalan kecamatan. Jembatan gantung yang menghubungkan Kelurahan Matangga dan Desa Rangoan yang merupakan akses masyarakat ketika air sungai naik itu juga terputus. Sehingga saat ini akses untuk menuju ke Kelurahan Matangga itu tidak ada. Data sementara, banjir bandang merusak puluhan rumah dan merendam kantor kecamatan beserta sejumlah fasilitasnya. Setidaknya 3 desa yang terdampak bencana banjir bandang akibat hujan deras di kawasan hulu ini. Dari Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Buzair Zainal, AIUS melaporkan.